Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin para masyayikh, para kiyaè, para tokoh agama, tokoh masyarakat sadhâjâ, para ajunan, para rabu, para onjhângan. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin tuan rumah sakeluarga Jamiatul Hadroh sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Alhamdulillah, berumah tangga ka'dinto adalah ibadah yang paling panjang. Ibadah sè palèng abit, ibadah sè palèng lanjhâng. Bahkan bukan hanya di dunia saja, tapè terros berlanjut sampè' dâ' ka akhèrat. Dhâddhi, manabi bâdâ orèng atanya, ka'dinto ibadah ponapa sè palèng lanjhâng? Èngghi ibadah bersuami otabâ beristri. Èngghi. Tapè apidato tolè jhâng-lanjhâng. Kèdhi' pas polana apidato acaramah neng è acara ibadah sè palèng lanjhâng, pas malanjhâng jhughân. Ponapa polè bâdâ sowara dâpa' ka kopèng, ghi, bro, Pak. Dhâddhi, alhamdulillah, kopèng tang kaulâ bâk lèbâr, Pak. Amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, karena ibadah sè palèng lanjhâng adalah berumah tangga, saporana cangkolang, maka ka'dinto bhuto èlmo. Bhuto èlmo, bhuto bekal bân sadhâjâna, mon. Jangankan ibadah yang paling lama, paling panjang, paling nyaman, paling lemma'. Mangkana kaulâ ta' ghellem nyètas kèto. Tako' bi' patro komandana polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sobung orèng lakè', orèng binè' sè ta' terro. Ta' terro akaluwarga. Sadhâjâ terro. Aponapa? Karena ibadah yang paling panjang. Ibadah yang paling panjang. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana bhuto èlmo. Jangankan ibadah yang paling panjang, ibadah sè hanya jhâ' sakejjhâ'. Ponapa ibadah sè palèng sè coma jhâ' sakejjhâ'? Èngghi sè lèma bâkto, dhuhur. Kan ta' dâpa' 10 mennit. Asar, ta' dâpa' 10 mennit. Maghrib, palèng 5 mennit, Pak. Karena neng tello raka'at. Èngghi. Isya, ta' dâpa' 10 mennit. Sobbhu, samennit palèng, Pak. Karena namong du raka'at. Napa polè sè ta' akonot, Pak. Èngghi. Dhâddhi ibadah sè jhâ' sakejjhâ' bhuto èlmo. Lho, napa polè ibadah sè lanjhâng, Pak? Nèka lebbi bhuto èlmo, saporana cangkolang. Antara suami dan istri sami-sami bhuto. Èngghi, èlmo adalah bekal. Saporana. Makè pon andi' motor, tapè ta' andi' èlmona majhâlân motor, jhâ' soro nyopir, Pak. Makè pon andi' motor lalèma', ompama, tapè ta' andi' èlmona majhâlân motor, jhâ' soro nyopir. Anapa? Èlmona sè penting. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Andi' èlmona nabu hadra. Saè, Pak. Pas ta' andi' èlmona nabu hadra, jhâ' panabu, Pak. Ta' kèra èonjhâng polè bân tuan rumah. Jhâ' hadra dimma ra ma' salbut. Anapa? Karna sè nabu ta' andi' èlmona. Sowarana nyaman, bisa èghâbây backing, èghâbây vokal sholawat, Pak. Karna sowarana nyaman. Kèng mon sowarana ta' nyaman, Pak, jhâ' maksa dhâddhi vokal. Bâgi dâ' bhunten. Jhâ' maksa dhâddhi vokal, mon sowarana ta' nyaman. Èpaksa dâ' remma pagghun ta' nyaman, kodhu sadar diri, "Oh, berarti engko' rè bânnè neng è vokal. Bânnè neggu' mik. Ahlina engko' mungkin neggu' hadra." Jhâ' rèng kadhâng la sowarana cè' ta' nyaman, lu maksa kadhâng, Pak. Asholawat, adzan, alagu. Dhâddhi bânnè masamangat orèng, bânnè masenneng orèng. Sennep. Biyasana orèng kalabân olah vokal suaranya sajân tamba senneng lebur ka sholawat, karna yang mengolah, yang avokal nèka ta' nyaman, ghi' biyasana orèng kadhâng pas ta' senneng. Èngghi. Adzan sanèka jhughân. Biyasana senneng semangat sè asholat, karna sè adzan sowarana maksa. Nèka kadhâng sowarana sè nyaman ta' mèlo, Pak. ta' mèlo bân sè ta' nyaman. Èngghi, penting èlmo kèto. Èlmo ponapa? Èngghi èlmo aghâma, Pak. Mangkana sapora cangkolang, bilâ ampon ponapa sè èlakonè abâ' kèto erat hubungannya kalabân ibadah dan itu pastinya adalah sholat, maka cè' bhutona èlmona. Bi-lebbi sè binè'. Aponapa? Karna sè binè' andi' dârâ tello'an, Pak. Saporan, saporan, saporan èngghi manabi ta' ngajhi, makè rèng binè' sè andi' dârâ tello macem nè, mon ta' ngajhi, ta' kèra onèng, Pak. Ta' kèra onèng, bhunten. Dârâna rèng binè' ponapa? Dhân kaulâ serrèng mator. Dârâna rèng binè' ponapa, saponapa macem? Tello'an. Dârâ haid, dârâ nifas, dârâ istihadhah. Mon rèng lakè' nang-tennang, sèttong pèra', dârâ èlongen, Pak. Mata serrèna malolo pèra'. Mangkana nang-tennang sè lakè', tapè saporan cangkolang, jhâ' nang-tennang, Pak, rèng lakè' manabi ampon andi' binè. Dâlem bab urusan dârâ, mon pon dhân kaulâ sareng panjhennengngan sebagai suami, sebagai kepala rumah tangga, pas binèna dhân kaulâ, binèna panjhennengngan, ta' paham tentang masalah haid, nifas, istihadhah, maka dhân kaulâ panjhennengngan sebagai suaminya, sebagai pemimpin rumah tangganya, wajib malaèn. Lè', dâ' iyâ dârâ haid. Palèng abit orèng binè' ngalowaraghi dârâ haid, arèya bârâmpa arè èterrangngaghi bân sè lakè'. Sè binè' nga'-nganga'an pèra', ma' tao bân, Kang. Pola dhuk-nyeddhuk, enjâ', Lè', ka'-moka' kètab. Èngghi napa bhunten, Pak? Mon pèra' ghun nyeddhuk ta' kèra tao, Pak. Èngghi napa bhunten? Mon ta' biyasa moka' kètab, mon pèra' ghun tao nyeddhuk, ta' kèra onèng, Pak. Èterrangngaghi dârâ nifas dâ' iyâ, Lè'. Palèng abiddhâ, palèng sakejjhâ'ân, ghalibnya otabâ umumma orèng binè' mengeluarkan darah nifas èterrangngaghi bân sè lakè'. Istihadhah, dârâ ponapa, èterrangngaghi bân sè lakè'. Terro oca' sè binè' mèrengngaghi, ghu-ongghuwân. Amin ya rabbal alamin. Sè binè' ta' ngartè tentang masalah haid, nifas, istihadhah. Sè lakè' jhughân ta' ngartè karna aromasa sè lakè' engko' ta' andi' dârâ sè tello'an, engko' ta' toman haid, ta' toman nifas, ta' toman istihadhah. Sehingga pas ta' paham, maklum. Tapè saporan cangkolang, mon sè binè' ta' paham tentang masalah haid, nifas, istihadhah, sè lakè' ta' paham jhughân, maka sè lakè' wajib nyoro sè binè' untuk ajhâr ka orèng posèra sè onèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena nèka hubungannya kalabân sholat dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu. Karena nèka hubunganna kalabân haji. Kadhi ponapa hukumma orèng binè' sè haid ka haji? Kadhi ponapa orèng binè' dâlem kabâdâ'ân haid ka umroh? Èngghi. Mon ta' ajhâr, saporan ta' ngaonèngè, Pak. Berangkat umroh li-bâliyân ompama. Tapè ta' ngaonèngè kadhi ponapa rèng binè' dâlem kabâdâ'ân haid. Èngghi, otabâ dâlem kabâdâ'ân nifas. Akadhi dhân kaulâ saporan cangkolang, nalèkana umroh, kaènto bâdâ bhâreng dhân kaulâ sè ngalahèrraghi neng è Madinah. Ngalahèrraghi neng è Madinah. Palèng sakejjhâ'ân orèng binè' ngalowarraghi dârâ nifas, nifas nèka umumma kalowar dârâ nifas noro' bunte' kalowarra bayi. Ghânèka sè umum. Tapè è kètab ècontowaghi, bâdâ orèng binè' ngalowarraghi bayi, ngalahèrraghi bayi, ompama tangghâl 1, pas kalowarra dârâ nifas buru tangghâl 5, maka dâri kalowarra bayi tangghâl 1 sampè' kalowarra dârâ nifas tangghâl 5, nèka orèng binè' dihukumi soccè napa dihukumi kotor, dhân kaulâ panjhennengngan kodhu ngaonèngè, Pak. Ngaghâli, Pak, èngghi. Mon è kètab bâdâ conto kadhi ka'dinto, berarti sebagian kecil bâdâ orèng binè', mungkin perbandingannya 1000 sèttong orèng binè' yang mengalami hal demikian. Umumma, ghalibnya, kebiasaan orèng binè' mengeluarkan darah nifas nèka noro' bunte' kalowarra bayi. Tapè bâdâ jhughân kadhâng orèng binè' ngalowarraghi bayi, ngalahèrraghi bayi tangghâl 1, nifasnya buru tangghâl 5, otabâ ta' abhâreng. Maka jeda dâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 5 ghânèka dihukumi suci napa dihukumi kotor. Dhân kaulâ panjhennengngan kodhu ngaonèngè. Orèng binè' mon ta' onèng ka èlmona, saporan cangkolang, makè pon merdina pon naon abudu', bâ, abudu', ngalahèrraghi malolo. Engko' satèya ngalahèrraghi, berarti engko' nifas? Belum tentu, Pak. Engko' satèya ngalahèrraghi bayi, berarti engko' satèya maso' masa nifas. Oh, berarti engko' satèya nifas, pas ta' abhâjâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi penting itu, Pak, èngghi. Ghuru itu kalabân sholat. Dâ' remma hukumma orèng binè' kalowar dâri romana, kalowar dâri ampèra tanpa seizin suaminya. Nèka mangkèn ta' patè ngèjhâbi, Pak, èngghi. Sè lakè' èngghi, sè binè' jhughân sara'an, Pak. Ta' sadhâjâ mon polana. Kalowar dâri compo' ta' pamèt ka sè lakè', ngala' tarèk, ngala' sanyamana, Pak. Èngghi. Maka rèng lakè' kodhu tegas abâlâ ka sè binè'. Jhâ' ko'-tako', Pak. Èngghi. Mon para' ghun abâlâ nga' nèka, jhâ' ko'-tako'. Mon abinè polè, tek-ngètek. Bâkal èngghi, Pak. Ta' lè berkat la ta' tao. Maksod sè ghulâ matora, ponapa sè èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng binè' kalowar dâri ampèra, Pak. Kalowar dâri ampèra, kalowar dâri romana, ta' ijin, ta' pamèt ka sè lakè', napa hokomma? Makruh? Bânnè, Pak. Haram. Bânnè harum, Pak. Ha? Haram orèng binè' kalowar dâri romana tanpa ijin dâri sè lakè'. La dinah makè sè binè' ma' nyaè, Pak. Bu' nyaè, pon. Apal Qur'an, Pak. Apal hadis. Pottrana kiyaè, pottrana pongghâbâ. Tapè kalowar dâri roma tanpa ijin sang suami, sè lakè' nèka bhungkalatan, ompama, Pak. Ta' apamèt ka sè lakè', haram hukumnya, maka nèka termasuk jhughân kategori dosa besar, Pak. Ma' tao, èngghi nèka sè adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi. Lho, sè lakè' ta' onèng, orèng binè' kalowar dâri compo' tanpa ada ijin dâri sè lakè', ta' onèng, Pak. Jhâ' mon dhusa rajâ, ghâ' haram, ta' onèng, Pak. Lho, kadhi ponapa dhân kaulâ panjhennengngan bisa menegakkan rumah tangga, mendirikan, membangun rumah tangga kalabân cara-cara sè kèra madhâteng rahmatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ma' dhi manossa, sètan tako', Pak, ka Sayyidina Umar bin Khattab. Sètan tako'. Sampè' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu sabellunna Sayyidina Umar maso' Islam, Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon sampè' Umar bin Khattab radhiyallahu anhu nèka maso' Islam, maka Islam akan cepat berkembang. Islam akan cepat kowat." Nalèkana Sayyidina Umar bin Khattab ghi' bellun maso' Islam. Cè' ampon prediksi. Aponapa Kanjeng Nabi ma' adhâbu saka'dinto, manabi Sayyidina Umar maso' Islam, Islam akan saja tambah kowat, Islam akan semakin pesat perkembangannya, karena Sayyidina Umar terkenal gawat, Pak. Bânnè wat-magawat, gawat ongghu. Sètan tako'. Tapè Sayyidina Umar èghighiri sè binè' neng-enneng, Pak. Napa tako'? Bhunten, Pak. Karna mon rèng binè' teppa'na ghighir ka sè lakè', jhâ' nyaot, Pak. Sè lakè' nyaot sakalèyan bisa bâlessâna 100 kalè. Anapa? Kalalebbhâ', Pak. Èngghi napa bhunten, Pak? Pokok mon sè binè' pon adu ghighir dâ' remma neng-enneng, pon. Angghep radio rosak, Pak. Marè mogghuk beccè', Pak. Bângkina bhunten. Ngalaghi obeng. Sobung obeng pettèl, Pak. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ghighiri sareng sè binè', sareng rajina, neng-enneng. Neng-enneng. Alasanna ponapa? Karena sè binè' adalah yang akan menciptakan dan melahirkan potra-potrè dhân kaulâ panjhennengngan. Dari rahim seorang ibu. Maka dhân kaulâ panjhennengngan mon enga' ka ka'dinto, rowet rèng binè', ponapa polè masalah nifas, masalah haid, masalah istihadah, maka dhân kaulâ panjhennengngan pastè akan membantu dâ' ka istri-istri kita sopajâ tettep bân ghâmpang ngaollè ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' kèra nokolan, ta' kèra aghighiran. Saporana cangkolang. Kadhâng, Pak, sè lakè' aghighiran ka sè binè', nokolan ka sè binè', ringan tangan. Èngghi bânnè panjang tangan, mon panjang tangan kan ngala'an ngèco'an. Mon ringan tangan, ta' nèng sala sakonè' sè binè' torkop. Ta' nèng sala sakonè' sè binè' èberri'. Nèka nyaman ringan tangan, Pak. Berarti ghânèka orèng lakè' ta' onèngè ka rowet orèng binè', rowet orèng binè', Pak. Mangkana saporana cangkolang, Kanjeng Nabi nalèkana survei ka naraka dâlem peristiwa Isra dan Mi'raj, ternyata sè palèng bânnya' neng naraka adalah orèng binè', Pak. Anapa? Karna ghâmpang lècèk rèng binè' dâri rowetta kabâdâ'ânna. Ma' ta' abhâjâng bân yu, bânnè ta' abhâjâng, Lè'. Ta' ngennèng. Padahal ngennèng malolo bân malem, Pak. Èngghi. Karna lesso, para polè dhâddhi ghedhung. Sè ghâbây jhâjhân, sè atana', rong sabhârâng. Bâjâna abhâjâng, èkabâlâ ta' ngennèng. Padahal aslina ngennèng. Ta' bisa, nè, Pak. Ta' parcajâ ko', yu. Nèngghu mara. Ta' bisa. Nèng ghâmpang lècèk dâlem masalah urusan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dhân panjhennengngan sè ghellâ' mator, dhân ghulâ mator ka panjhennengngan, jhâ' ko'-tako' ka orèng binè', maksodda ponapa? Karna mon orèng lakè' tako' ka sè binè', nèka notop pintu rizki dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mangkèn bânnya' suami kan pelengngen urusan rejekkè, Pak. Èngghi napa bhunten? Karena tako' ka sè binè', èghighiri sakonè' kercet. Èngghi napa bhunten? Kabâlâ nalèkana sè binè' kalowar dâri compo' tanpa, lè', bân kalowar dâri roma ma' ta' pamit. Mon orèng binè' ta' pamit kalowar dâri roma, dhusa rajâ, haram, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana mandhâr moghâ ngèrèng dhâ' kaulâ panjhennengngan bânnya' bekal kaangghuy melaksanakan, menjalani kehidupan, kong-langkong beribadah ka'dinto, saèngghâ dhâ' kaulâ panjhennengngan ongghu-ongghu saè nè'mat melaksanakan ibadah sè lanjhâng, sè nè'mat, ibadah sè saè ka'dinto, manabi dhâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bisa ngaghungè bânnya' bekal, saèngghâ ongghu-ongghu dhâ' kaulâ panjhennengngan bisa mengundang, mendatangkan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan berbuah ridho, ampunan, kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mandhâr moghâ mempelai berdua, kamantan sè anyar ka'dinto, èdhâddhiyâghina pasangan jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè possa' kalabân barokah manfaat. Mandhâr moghâ rajhekkèna dhâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, sohibul hajah sakalowarga, mempelai berdua sadhâjâna, jhughân kalowarga dâri bhisanèpon, mandhâr moghâ sadhâjâna èparèngana lancar, rajhekkèna halal barokah, kaangghuy sarata ibadah, kaangghuy maghâmpang dhâ' kaulâ panjhennengngan, kaangghuy sujud nyembhâ ibadah dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy abhâkta binè, abhâkta ana', dhân kaulâ panjhennengngan dâ' ka ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ èparèngana keturunan, èparèngana potra-potrè min ibadika sholihin, ana' keturunan yang dibanggakan oleh orang tuanya, kong-langkong dibanggakan oleh Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Li quwwatil iman wal Islam, ala thariqati ahli sunnah wal jamaah nahdiyah, wa li sihhatil qalbi wal jasad, wa afiyatil abdani wal ahli wal aulad, wa li hadzal arsyain, wa li kulli niyatin shalihah, wa husnil khatimah, wa husnil khatimah, wa husnil khatimah. Wa ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadinil Mujtaba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam al-kiram. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Dhallin. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyo'on sapora atas sadhâjâ kakalèrowan bhâdhân kaulâ, kacangkolangan bhâdhân kaulâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Nyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes, kong-langkong dâ' ka para masyayikh, para kiyaè, tuan rumah, nyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes. Ihdinas siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.